kad smo u blizini Božjoj. A evo, mi smo sad u neposrednoj blizini Božjoj, u sred svete liturgije, u vremenu i prostoru, ne možemo bliže prići. Ovo je najbliže što se može za ovoga života i sa ove strane. Ovo je liturgija ovoga svijeta. Ima, tačno je, i onoga svijeta. Međutim, obzirom da smo na ovoj strani, mi bliže od ovoga ne možemo. I zato treba da se opustimo, duhovno da se opustimo. Podvlačimo, potpuno da se opustimo. Nema potrebe da si u grču. Gospod, braćo i sestre, ovdje među nama, onaj koji riječju svoju sve iz nebića privede u biće. Pogledajte koga mi imamo i pred sobom, pogledajte ko je među nama. Onaj koji riječju stvara, onaj koji je riječju i nas iz nebića priveo u biće. Onaj od koga smo mi grijehom otpali. I otpavši, a šta bi drugo mogli, zgrčili se. I naš život bez njega, izvan njega, nije ništa drugo, braćo i sestre, nego život u grču. Danas taj grč nazivamo stresom. Iako ne znamo kako da izađemo iz stresa i ne znamo kako da živimo, da ne uđemo u stres. O tome se ne govori mnogo i ne može mnogo. Samo Gospod može da nam pomogne, samo On zna kako dolazimo u tu situaciju i samo On nudi istinsko rješenje, nudeći sebe kao lijek, nudeći sebe ne samo prosto kao zdravlje, nego nudeći sebe kao život. Ukazujući na Otca, koga je došao da nam otkrije. I došao danas, ukoliko mi to hoćemo, braćo i sestre, njegovo je da nam otkrije, njegovo je da nas pozove, njegovo je da nam prenese blagu, toplu, ljubavlju, ispunjenu poruku, blagu vijest, evanđelje.